tau ib nyuag ntu no kuj yog hais tias kuv tseg tau ntev loo tsis tau los mus tham zaj dab neeg Ntxoov Yias no txuas ntxiv lawm. Hnub no kuv kuj npaj tau zaj dab neeg Ntxoov Yias no yog ib ntu tshiab. Kuv yuav muab coj los mus tham rau peb mloog ua kev lom zem txuas ntxiv li ob peb hnub tom ntej no. Hnub no kuv tsuas yog los qhia me ntsis rau nej paub hais tias zaj dab neeg Ntxoov Yias thiab tus dav khaub rib lossis tus dab khaub rib no mas kuj yog ib zaj uas yuav lom zem heev thiab yuav txawv dua li tej zaj kuv twb tham dhau los lawm. Zaj dab neeg Ntxoov Yias thiab tus dav khaub rib no mas puag thaum ub ces txawm muaj ib lub zos hu ua lub zos Qab Tsuas Daj no. Lub zos Qab Tsuas Daj no los kuj yog nyob ze rau ntawm Ntxoov Yias lawv sab teb chaws Tsua Noog Roov ntawd thiab. Muaj ib lub xyoos ces lawv cov kwv tij Hmoob nyob rau puag nram zos no, lawv txawm tuaj mus ua teb txog rau puag pem lub Qab Tsuas Daj pem, ces lawv txawm mus yos yos hav zoov no, ua cas kuj yog muaj ib co kab nploos mas dub lug xwb. Ces txawm muaj ob tug txiv tub Hmoob mas nkawd yeej laus ib yam lawm, nkawd tuaj mus ua teb txog rau puag pem lub Qab Tsuas Daj pem, ces nkawd twb mus zov tua cov nploos no li ob peb zaug coj los noj lawm. Lawv kuj tsuas xav hais tias cov nploos no tej zaum yog ib co nploos tha mab das li cov uas lawv nej zaum mus tua los noj lawm thiab xwb no. Tab sis mas qhov tseeb tiag, cov nploos no ib co nploos dab sau se muab coj los cuab cov neeg no xwb. Cov nploos uas nyob rau puag pem lub Qab Tsuas Daj pem, ces yeej muaj ib tug tim tswv lub npe hu ua dab khaub rib no. Mas tus dab khaub rib no ces nws txawm yog huab tais qaum ntuj ib tug tub uas tsis tshua mloog lus. Ces huab tais qaum ntuj thiaj li muab nws tso coj los nyob rau hauv ntiaj teb no, es saib nws puas yuav ua tau tej yam muaj txiaj ntsig dab tsi no. Huab tais qaum ntuj thiaj li tso nws tus tub no los ua ib txoj hauj lwm uas yog los ua ib tug dab sau se nyob rau sab ntsuj plig xwb. Thaum yav nruab hnub ces tus dab khaub rib no nws txawm txia ua ib tug dav dub, nws pheej ya ncig ntuj ncig teb mus haus cua tas li xwb. Ho thaum yav hmo ntuj ces nws txawm txia ua ib tug dav li nyug, uas yog nws pheej hu sawv daws tej ntsuj plig kom cia li los mus cuag nws xwb, es nws yuav rawm coj sawv daws mus cuag nws txiv huab tais qaum ntuj no. Mas tus dab no yeej yog ib tug dab uas loj kawg nkaus li. Nws muaj tus yam ntxwv zoo ib yam nkaus li tib neeg thiab, tab sis mas nws muaj ob daim tis mas loj loj dav dav heev. Thaum nws ya plaws yuav tawm mus nrhiav noj lossis thaum lub sij hawm nws ya plaws rov qab los mus tsaws, mas nws yeej ntxuaj nws ob daim tis nrov vooj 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 no, hnov cua mas nplawm ntws hov ntiaj teb ua zog koog xwb. Thaum nws ya rov qab los mus tsaws mas nws yeej muaj ib tsob ntoo faj khaum loj loj heev, ces nws yeej ya los mus tsaws tas li xwb. Mas yeej xam maj ua rau tus ceg ntoo faj khaum ntawd ces yeej rawv nris, ho twb tshuav das lawm xwb. Ces tus dab khaub rib no nws thiaj li muab cov nploos no coj los mus cuab tib neeg rau puag pem lub Qab Tsuas Daj pem. Nws lub tswv yim ces yeej yog nws mus cuab ib yam nkaus li peb Hmoob nyiam nyiam mus cuab tej nyuag nas nyuag noog tej ntawd thiab. Tab sis mas tus dab khaub rib no ces nws ho muab cov nploos no coj tuaj mus cuab tib neeg. Vim hais tias yog tus dab khaub rib tsis ua li no, ces nws yeej yuav tsis muaj dab tsi coj mus them se rau nws txiv huab tais hlo li thiab. Mas nyob li ntawm lawv txoj kev sau se no ces txawm yog sau tej tib neeg tej ntsuj tej plig uas tus neeg twb tuag lawm. Ho nyob li ntawm tus txiv huab tais qaum ntuj no, ces yeej tsis paub tias xyov puas yog nws nyob rau saum qaum ntuj tuaj tiag. Tsuas paub hais tias zoo nkaus li nws tuaj puag tim ib sab ntuj tuaj xwb. Tos pom ces nws twb tuaj txog, tos paub ces nws twb rov qab mus lawm xwb. Ces lawv thiaj li muab nws hu hais tias yog ib tug huab tais kav ib lub zim txwv saum qaum ntuj xwb no. Ces thaum lub sij hawm cov Hmoob pheej mus tua tua cov niag nploos nyob rau pem lub Qab Tsuas pem, Hmoob twb mus muab cov niag nploos pem tua tua coj los noj tag lawm. Ces thaum tus dab khaub rib no tuaj mus suav nws cov nploos no ua cas Hmoob twb tuaj muab nws cov nploos tua tuag tu noob tag lawm. Ces tus dab khaub rib no nws thiaj li mam txia ua ib tug dav dub ya tuaj mus ncig ntuj ncig teb tau ob peb hnub. Ces tus dab khaub rib no nws txawm ya tuaj pom lawv muaj ib tug tswv zos muaj ib tug ntxhais lub npe hu ua Nkauj Rhia no. Ua cas Nkauj Rhia txawm niaj hnub tuaj mus ua teb ib leeg xwb. Nkauj Rhia los kuj yog ib tug ntxhais zoo zoo nkauj heev, yeej tsis tau muaj ib tug Hmoob tuaj tham nws li. Ces hnub ntawd Nkauj Rhia txawm ev lub nyuag kawm, nws yuav tuaj mus hlais zaub npuas los puag nraum teb no. Thaum Nkauj Rhia nyuam qhuav tawm tuaj mus dhau plaws ntawm lub mom kaum tog tsev ntawd xwb, ces tus dav dub no cia li yuj lias ya loo los muab Nkauj Rhia ntsiab nkaus. Nws muab Nkauj Rhia nqa hlo ya plaws mus lawm, tsuas hnov Nkauj Rhia qw qw ob peb suab xwb. Thaum hnov li no ces Nkauj Rhia niam thiab txiv nkawd thiaj li tawm plaws hauv tsev tuaj mus saib no, ua cas txawm yog tib tug dav dub mas loj li loj, hnov nws ob sab tis mas ntxuaj nrov vooj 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 no mus lawm xwb. Ces lawv cov neeg nyob rau hauv zej hauv zos hauv lawv thiaj li tawm zom zaws nqa phom tuaj mus caum tua pig pig pag pag rau ub rau no, los yeej tua tsis raug tus dav dub no li. Lawv saib saib ces tus dav dub no cia li ya tib tug mas loj li loj ntxuaj nws ob sab tis mas nrov vooj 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 no mus ploj rau puag pem lub qab tsuas daj pem lawm. Ces lawv twb mus nrhiav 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 pem lub qab tsuas pem tag tau peb lub hlis nkaus, lawv yeej mus nrhiav tsis pom lawv tus ntxhais li lawm. Thaum no lawv thiaj li mam tuaj mus thov Ntxoov Yias, es kom Ntxoov Yias cia li mus pab nrog lawv nrhiav lawv tus ntxhais saib yog mus ua li cas lawm. Es ntu no lawm tod ces Ntxoov Yias yuav tuaj mus tua tus dav khaub rib lossis tus dab khaub rib no nyob rau sab ntsuj plig teb chaws, mas yuav muaj ceem heev. Es thov nej sawv daws ho ua siab ntev tos thiab, vim hais tias zaj no mas yuav yog ib zaj ntev tsawv, ces kuv muab kho kom tiav tso kuv mam li tham rau peb mloog li ib ob hnub tom ntej no. Ua nej sawv daws tsaug ntau ntau.